Kumpuresem quasi totam vitam degi in Pennsylvania, atque index anno praeterito rursus inclo hanc lepidant terram. Sed, etsi pedes mei nunc tangunt ipsam terram Pennsylvanianam, post me videmus novam Caesarea, rectissime, haec est alia regio, illic est Nova Caesarea, etsi hic est Pennsylvania. Atque finis inter Novam Caesaream et Pennsylvania est scilicet flumen Deloarium. Flumen Deloarium plerumque fluit ad septentrionibus ad meridianum, sed haec in pars est angulus, est parvus angulus, quo fluit, dicamus, horizontaliter, quia spectamus septentriones, ubi est Nova Caesarea ex hac parte, et post aliquot kiliometra rursus fluit ad meridianum. Videmus fluctus transire, hic videmus in medio fluvine Deloario, insulam Parvam, et in altissimis arboribus huius insulae non nunquam conspici possunt aquilae americanae, calvae quae vocantur. Illic autem est Nova Caesarea. Itaque flumen Deloarium sic fluit, sed quides hoc est ne flumen? Non est. Est rivulus, vel et tunc videmus aquam fluere ex tubis. Quides hoc, unde fluit aqua? Vidiamus. Alia aqua? Quae est aqua? Est canalis. Non canalis in YouTube. Est canalis verus. Multo verior est canalis. Canalis est Deloarii. Anglice the Delaware Canal. Et ab inc nescio quot annos saltem saeculum, hic canalis structus est, ut possent homines asellis moventibus et portantibus rates cum mercibus, et quia non fluit haec aqua, non fluit, est quas semistabilis aqua. Haec est causa cur videmus etiam hic aqua fluere cum nimis est aqua, effluit e canali in rivulo. Ecce me est umbra non videtur, ubi sum, ecce, umbrula mea videtur in aqua, et rivulus fluit in flumen Deloarium. Hic autem est canalis, quod et canalis nunquam fluit praeter aquila ista, nunquam fluit in flumen Deloarium. Illic autem est rivulus, vel aquila, et aquila est aquila, et haec aquila vel rivulus, vel parvus rivus fluit iuxta domo meam, quae est illic in ea parte. Fortasse pallum melius poterimus intellegere structuram huius confluxus rursus flumen Deloarium sic fluit, rivulus aquila effluit in flumen Deloarium, et trans rivulum est pons ubi modo stavam, et hic pons est pons pro canali. Aqua canalis fluit, si fluit, non multum fluit, sed paulum fluit, fluit trans pontem, est pons pro aqua. Est quasi aquaeductus, non tam bene structus ut aquaeductus, sed ita est. Atque hic videmus, videmus aquilam, rivulum fluere sub pontem canalis in flumen Deloarium. Non emirum, unde pueritia mea semper de miror hancrem. Ecce rivulus fluit huc sub pontem canalis, iterum fluit, atque influit flumen Deloarium. Non emirum.
et hic animi causa homines ambulant currunt birota agunt et fruuntur, quia ut videtur homines non iam ut untoro canali metodo transportus certe haud necesse est atque immo est praeservatur animi causa ad reficiendos animos certe. Dum multa nix erat, non saepe mihi placebat exire domum quia firi non poterat, etiam perambulare nives tam altas. Sed iam fruor jam vere, est ne ver? Credo ver, est ne ver? Est mense martio, si, mense martio ver incipit. Ver est. Et iam fruor sole, sol lucet in caelo, et videmus non dum frondere arbores folia non exierunt ex arboribus. Sed post aliquot hebdomedes, hae arbores omnes virides erunt, omnes virescunt. Satis pulcrum mihi videtur, scintilla solis hic conspici in canali. Non est aqua purissima, vel non mihi videtur, est quasi lacus longissimus. Sol lucet in caelo, arbores autem non dum frondent. Et si vera propinquat. Ventus increbrescit. Dum ventus increbrescit, strepitus est inter arbores. Crepitus est. Conspicio domum tabulis solaribus tectam. Hic videmus arborem, quae deciderat fortasse anno praeterito, et iam jacet trans canalem. Et homines qui curant has res, et iam sequerunt arborem, ut birotae et homines transire possint. Fortasse scitis nos posse non male numerare annos vitae huius arboris, si annulos numeramus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, perga. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 2 quadraginta, unde quadraginta, quadraginta unus, sic hic videmus fortasse etiam quasi ad finis vita esse, quadraginta duo, quadraginta tres, quadraginta quattro, quadraginta quinque, quasi quadraginta sexanus. Ego aestimo pingui Minerva, quasi di medium saeculum vixisse hanc arborem. Cantus lepidarum avicularum, cor meum laetat. Anates volant. Hic videmus parvulum rivulum parvulam aculam efflure sub via raidaria in canale. Semper est canalis delovarii. Anseres canunt. Aspicite per strepitum venti vox anseris auditur. Ecce, duo anseres canadienses sunt.
atque lic, anseres et anates, natant, nant, nantes aues. Ventus iterum increbrescit, sed speroforiut possitis me audire. Canalis ducit huc ad agros, et hi agri vel fundus vocatur Troggers fundus, atque tot Tecenia, non sum certus quod Tecenia Trogger ipse agricola, hic agros colit, agricolas, nonne? Atque videmus stagnum artificialem ad anseres et anates esse. Oh, ranula! Iam ad agros agimus. Mater mea dicit mihi, se portasse me ipsulum infantulum humeris suis hac ipsa via, vego puerulus esse. Volant anates! Oh! Illic sunt anseres albae. Pulcre sunt, nonne? Duo anseres albae. An fortasse sunt magni anates albae. Non sum certus de generibus. Et haec est via, quam solio ambulare quotidie. Est simplex locus. Ac arva non sunt cactea, ut in annis praeteritis quondam ambulava. Sed lacet, volui etiam vobis commendare, hoc est consilium dandi certe, si hoc genus spectaculi vobis placent, ut nomen detis, hoc est conscribatis, subscribatis, anates. Anates sunt. Ut subscribatis canali amicissimi mei Alexi Cossani, Alexius quasi quotidie, noas pelliculas facit, ubi loquitur latine de varis argumentis sunt contenta optima me opinione, et oportet subscribere etiam eius canali. Vos omnes impertio multa salute. Valete.